Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bersama saya Om Bos, masih fishing baik. Mau berbagi info spot mancing ikan mujair nih Bos, di Kali Arta Gading, Jakarta Utara. Jalan yang tembusnya ke Mall Arta Gading nih Bos. Ini spotnya nih, banyak banget ikan jairnya. Bos, ikan jairnya banyak banget pada ngambang. Kali ini kecil doang, 3 meter kalinya nih. Tapi ikannya banyak banget jairnya. Arah ke Mall Kelapa Gading, Jalan Nias. Kalau ke sono arah Mall Arta Gading, Priuk, Danau Sunter, bisa lewat sana. Ada orang yang mancing. Umpan apaan bang? Hah? Lumut ya? Lumut. Spot tengah kota nih bos.